syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Shadaqallahul azim. Bun, bener gak sih Afina bisa lihat setan? Memangnya kenapa? Semalam Armina kebangun dari tidur. Terus lihat Afina jarang keluar kamar. Afina, dia ngomong-ngomong sendirian. Armina tanya, Afina ngomong sama siapa ya? Afina bilang, dia ngomong-ngomong sama temannya. Padahal nggak ada siapa-siapa. Emily juga pernah lihat Afina main di depan rumah sendirian. Emily perhatiin dari jendela. Terus, Emily samperin ke Afina. Katanya dia main sama temennya, namanya Eka. Padahal dia main sendirian di depan rumah. Tapi anehnya Emily dengar suara selain Afiona. Emily, Armina, dengar bunda baik-baik. Afiona gak bisa lihat setan. Dan dia gak pernah lihat setan juga. Afiona kan masih kecil. Mungkin dia berimajinasi punya teman main bersama. Makanya jangan dibiarin dia main sendirian terus. Ajak adikmu main. Eka, do you like staying in my house? It was fun playing with you. I won't tell my mom that you will be staying with me. And also my sister. Promise? Bun, kok ngelamun? Enggak. Fiona!
Jangan ninggalin ayah begitu, Af. Kemana aja sih? I was looking for my friend Eka. She wanted to come with us. Come on. Di mana kamu? Keluar! Sejak sore kamu buntuti saya. Sampai ke rumah. Ada apa? Siapa kamu? Saya Ketua Prapaja. Kamu bawa pesan apa untuk saya? Kamu sampai berani membuntuti saya. Sudah 112 hari ini ada arwah Ibu Jamilah hendak menemui Pak Mansur, tapi arwah Ibu Jamilah tidak kuat mendekati Pak Mansur. Dia minta bantuan saya. Ada apa dengan Ibu Jamilah? Ibu Jamilah ingin tahu siapa yang bunuh dirinya. Baik, beritahu Ibu Jamilah untuk datang besok malam jam 11 di sini. Tujuh bulan yang lalu. Waktu itu kamu sama anak-anak sedang tidak ada di rumah. Indah datang sendiri. Entah mengapa aliran aura Indah sangat kuat sekali. Aku harus jujur sama kamu. Hari itu aku lupa sama kamu. Lupa sama anak-anak kita. Di kepalaku hanya ada Indah dan senyumannya.